Hadingke tonte kaisa kothoma salaino kothoma angka je ঋষি মুনি সন্ন্যাসী হাজার হাজার বছর তপস্যা খালাই যে জ্ঞান মামানি তাই খরকসা বরক ব অনেক পদরে পদ সামং খালাইনাই বিনি ফলিয়া তাই যত বরক বংনি পারানি গানাগিনি বড় ব পদরে পদকে থকক রোজাংমানি তাই ব বেলাই কেন ডিসপ্রেশন নাই ব suicide pun to khanyani one shot mani aboni je lama hekaba aboni je tam kheyok nai aboni lama rutuk mani mai ni bagai bo yang belai kheno dukhu kosto man mani bagai tai o borok bai je gyan ganang rishimuni kok salai mani kothma তাই হাইদি হিংকে ব বেলাইখানো দুঃখ কষ্ট মানন্য ব একদম বিনি বখরক খিকরি হিং থাকা তামনি হিমালয় বক তামো খালাইনাই তামো খালাইয়া আবো ব একদম পালামায়া হিং থাকা যেমন রমইনাদি বিনি বখরক একদম খিকরি হিং থাকা তাই ব বিয়াং থাং বিয়াং হিম তামো সামংনি নাং হিম আবা হেরকইন তানো বিনি দিশাহারা হাই থাকা aba hing tekeno bo yang gurite bo kaisa dalan building kusuma nuka a dalan building kusuma hain kasai thangka bo baklai thinani hina hake baklai thang to kasai thangpro hangkano je aroni ukil masa phatpan nongkri tongpro bo wasino khela khoi ri rekha a ukil bai khela khoi ri lakhangkano a ukil ni yak ni kagojo bebang no klai thamakya tola saka phri klai thaprong kano ukil bo belai kheno kutuk jakha tamo mokol kurida nugeda tamo siada tange hake him tamo no posuda musukda suida podre pod khanjaka tai bo kuruphno kok saliya lilar ka tongkha apro a ukil wana jak piruka asa hanjagi ponjong so boro lilar kho apruke tamo sa hamala je nangano musuk sui podre pot poso pahi hmani aba haipuno ingkhang teha sakhamu ni saire kangkano auki wana jakha o borok belai kheno sinta klaijak ni borok sebla hanai bo hangka tai nungor ta heni phai ni singa nika sumani ang goroni sujat khene sa pharo building kusumani अब पोसाका तामो निनी प्रॉब्लम तामो खाबा नंग नेसिं पुरंकनो बेलाय केनो बबाय थकर जाका आं सुजा कसम तंगै आनि कोन सामु नु सुरु त्रिखा बिनि प्रॉब्लम बो बेबाक सावि खनार कांकनो बो साका उकिल निनी प्रॉब्लम काहे जागा न सॉल्व नाय आबो कांके नों कायसा अमाहाय पाराओ नि ताय हासाल मा बलंगो थांगै नों a bolongo rishi muni haikaba brahmon himni ning khos khlainai omahai borok bai thangmalagi bo obahai nono solution klai sakeno rirwan tai gama borok no binaro thangai koto solution klai ke binaro manai phaibeyu hanai saka sakano bo dodoro kobuni bini kok khnane bo doti ke thangai nai a sonasi bai malaikya tai sonasi no bini problem sai khnarka je bobai thokor jangmani bobai saknai khlai jangmani tai bobai talibali khlai jangmani akor no bebak khano sonasi no saka tai sonasi bo kaham keno khnaka bini problem no khnai paimani pore hingkano kaham keno kok sanani sengka sonasi nung kaham ke khanade ang tamo sana nai hini nung puila borok engradi ni je sajago ya pro bele wana jaka bo tam hni kok saka o sonasi ba ano borok engradi hini tai sonasi saka borok engnani
yathe kongnoi yak kongnoi mokol kolnoi je sori tongmani abo bai borok hanjakya nini tomung chamung kok samung akol gyan abono pise borok hanjago जों borok tutui tongnani ringya chanani ringya wansongna ringya khlaina ringya hingka hingke जों posusuk sede hanya aproke oje munchusa bosaka angle tamole anile oni hingka je ang kebono thokor makroi kebono pai samakroi kebono punok makroi anile tamlo oni hingka ba ngai bo sono sing singpika dai sono si saiknarka nini oni kri phuno bui nono khalai tokjagai tongo thung tokjagai tongo aboni katinani basinani hingke nini bokha ba nini brain no aboni gyan kroi nisada abroke bo kisa nangjama hingjaka tai a sonasi saka जों munchusa angoi jotono asayo jotono munchusa angoi asai phono bebak munchuno bebak no ringya keboba wansona kreng tongo keboba babina kreng tongo keboba belai borok kaham tongo podre potno borok tong tai oma hai je sing borok ni bisingo borok thangai thamanyani hingka hingke sing beba krengei mangkha hingkase bose successman hanjana tabromde somoyo paji ponjono sai phanyani ringnani nangnai somoyo walai phanyani nangnai somoyo bojaga borok kahamangni phanyana a systematic no tui joli thangmangka hingkase bose success tar mane no nung ek kothai ke busina sidi o khoroksa munchuni je langma omobo haino kaisa khela haino o khelao je borok tikiwei joliwei thangmanai bono winner handago tai nung bo kahamno thikno winner rungani lamano phaikya je nung kebono pap khlaima kroi kebono nung saya samung khlaima kroi kebono oinai khlaimani kroi asuk jora tingke nung winner nongi tongkha tamokhe buinono je attack khaimani aboni defense hingke nini thani explain kroi ni saka aproke o borok belaino nangjaka aprobo hani hai singka je o munchusa hingke aba hani defense tumnani hingke ang boba hai samung khlanya nangnai mohraj ni singka sonosino tai sonosi saka buinono tamosaya abon kaham ka khlanya gradi khanai namani pore busi namani pore nung tamo kok sanana wan sogui nung kok sadi buinono saka kaham ka dak kok saitong abo nung puila busi nana nangrana buinono phemroknani bagai jak kok saitong abo nung wan sona nangrana a borok boba hai nung abo sina nangnai bok kubui kok sana jadda na talibali borok da abo no nung busina nangnai bini bokha kahamda hamia abo nung poriskar ke busine nai mahangase i o borok kubunyo saw aporse nung bini kokno nanada nayada aporse nung wansonani sinani ringnai tai o sungsarongkha gobama borokno hemoloknai gobang 100 jona borokni bisingo 95 ni sakao tongo bororok sitra mangsa gobang 5-6 jona sudo sekaya borok kaham orangni bisingo seneng tonginai songsar khawoi thangai mahangase nungse borok hanjakna belai khena nangjaka munchusa haini sajaka hangke aproke bosaka aw abolo kok sonyong ka mohoras nung samana kok belai khena nangjaka ang tai yang
naharnya ke hanggang ke bebak no borok hamya mangnang nukha jodi nung abono suduno pala malia bo borok tamo bo bahai bo borok no bagi sini manai kebama borok no sini kulpaya engnanya a jorawo hangkan nung sudu sak no sini nani abo sosai tokdi nung bebak borok no nung phorongi maya tai nini khomata bo kroi tai bebak jora no nini yakotu nani abo bo nini khomata kroi bebak borok no sini nani nung dorkar bo nangya nung jepro sak sini uinai nagradi ang sabo nung kahbe sini nemang kangkang ke nung belai kaham ke no borok ngai tai nini success ni digi lama phanyai puila nung sasung tongnani srengna nangrana nung sasung tonggoi nung sak nung sabo nung sasung nung sini nani nangrana jepro nung sasung tongnani rengi thangana afro taki sa nini onyo rokom nukjagana tai nung busina bo rengana jepro nung sasung tongnani rengi thangmani pore hingke nung bui jesapono bui nono khani tongthong tai chardigi ni borok nono bui jesapono sateng nung aboni care khayangna nangna tamoni bagai himake bui nono khorok sapono nini bagai kaham naigla tai aboni bagai no bui tamosa nung aboni care khayangna nangna tai oba haike nung sasung sini woi nini bokhano karak khlaiye wan sogoi babi woi jodi nung kok kaham ke bui be kok salai tongma hangke kok kom sawinai aproke সময় bo nini yago phanyani singsinai tai joto chardigini borok kaham haimya nini logi terek thanani sengnai haninai sonasi sapro hangkano omon chusa kaham ka khnawoi bok khulomoi hanya hai nogo phirogi phakya tai nogo phirogi bo sasung tongnani bo srengka tai borok tamo borok sabono hon tai sak ang tamo bo abo sasung srengoi sini uinaka tai sasung jepro sini thangka hangke bui jotone sini nani kunu yabo abaganya phadi nge sengo kothamanyo hisa tileye tamo srengmung man hangka obono sing sak no torjagradi sak no sinigradi tai sak no ekdom sasung tone sak no poriskar khaigradi afroke joto sara lukurok nini manai somnai manai kolnai nonor thanani masinai afro somai bo nini yakor asak sawunyo jotono hamba